Dwi bob tro'n deud, pan dwi'n mewn gwyl, sa cael lle i gael tatŵs yn dda. Ella sa fo'n fatha really bad idea, mae'n probably reswm pan mae hynna ddim thing. Nawr Ond te. dwi'n mynd o'na, dwi'n fel, oh my god, best weekend of my life. Dwi eisiau tatŵ i gofio fo. O'n i'n meddwl fel Eisteddfod yn as di. Meddwl hilarious yna. Sa hynna'n hilarious. Eisteddfod efo tatŵ, stondin tatŵ. Yn Mirsi. Ie. Os ti eisiau prynu hwn, ti'n gwrdd cael tatŵ. So Mamau Steddfod, yn fuming. So nhw'n gweld fatha kid nhw, di dod yna fatha, di cael tatŵ, a dim ond fatha Mr. Air, fatha'r tîn nhw, neu rhywbeth. Neu, fysa nhw the opposite, fysa Mamau Steddfod yn ôl gyda fel sleeve. Dyna fysa fo So hynna actually gallu digwydd. Dyna nhw'n cael few pims. O ia, so ni'n rhoi sondyn tatŵ drws nesau i Merched y Wawr hefyd. A so ni hefyd yn rhaid y bar wrth ymyl Merched y Wawr. So ni'n rhaid y pawb sy'n mynd i Merched y Wawr yn fatha bach yn tipsy, wedyn tatŵs bach. Ta fi actually love o'r syniad yna. Fel ti'n gweud, it's the best weekend of your life, a ti'n moyn fel... Ti eisiau tatŵs efo person glerfod neithio reis? Yeah, nice. Defo, ni dim dyfaru yna. Yeah. No way.